Yho, bethunani iindaba ezimbi. UGrace Mondlana uye waveza ku-social media wakhe uba ebegula eleli esibhedlele. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ke uGrace Mondlana bethunani bekhe akabonakala iintsukwana, abantu bathi nqaba hayi bo uphi ngoba ungumntu oconsistent kakhulu. Uye wathi gqeke namhlanje the 3rd of August 2026 ebalisa ibali lakhe uba Monday the 27th of July, nangona ke nake bhitanisile wathi 29th, uye wathi esehla izitezi waziva ingathi unari and then emva koko caba uye wawa wa-unconscious. Uthi ke ngelakha izinja zezakhonkotha and then ke umntu omncedisayo wafowunela i-ambulance and then ke wathathwa wasiwa esibhedlele. Kwahoywa ke uphuka oku kwakhe ngoba caba uye wophuka ke eqatheni okanye wakrwineka eqatheni, but kwafumaniseka uba hayi mani uye edumba, kanti ke ngoku kukho nee-fracture ntontoni, uyazichaza izinto zenzekileyo, funeka enziwe enye i-operation ukwenza sure uba uyaphila amile kakuhle. And then ke ngoku kwajongwa eyona nto le bimbangele uba abe kanti uyawa kwasekuqaleni, kwafunyaniseka uba une-neurological condition, into edibene ke nengqondo. Wajongwa izicans, wabonisa ke senziwe izinto apha entlokweni yakhe, yile ke imenze uba wathi esehla izitezi wabe kanti uyakholapsa because uthi ukholapsile. So ke uGrace Mondlana unaloo ngxaki, uye wahlala ke esibhedlele for 8 nights, but ke uthi uphumile ngoku uzawuba bhizi ne-physio for uba aphile ke elaqatha. And then andiyazi ke into mhlawumbi izawuthini into ye-neurological condition, akayichazanga ke uba kanye yintoni, but hopefully ke yinto ezawukwazeka umanejeka aphile kakuhle, okanye yinto ezawukwazeka unyangeka ngoba usemncinci kakhulu, ngumntana ka-2001. Kodwa ke bethunani siyayazi uba impilo ikhathaza wonke umntu, ayina-age. Kukuba nabantwana abancinci abangamasana kuthiwe umntana une-cancer. So yeah ke we hope that uGrace uzawukhawuleza athi recover apha eqatheni lakhe kunye ke nale nto imhluphayo apha engqondweni. Enkosi kakhulu ke uthi nibukele le video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.